Da ni wedi bod yn gweithio ar brosiect Cwtch. A roedd o'n draig, a mae'n enw yn Cwtch. Mae Cwtch yn draig a'n dros o gled. Mae Cwtch yn draig yn dod yn ystyrch mygus. Sut fath o draig ydy Cwtch? Mae o'n draig hudolus a ddig. Mae gen Cwtch yn hyll i wlad, sleidio'r enfys i ddeiad. Corff yn sleinio fel y sedd, o'r ei ben mawr at ei fedd. Traed na blew o fath a ar, gwyth o hyd a fflad i'r ar. O bod feirig i tregall, dan y boedd o'n ddim gyfar. Sut fath o le? Di yn ystych mwgus? Gedar sy'n hedfan. Pa fath o pepa sy'n rhan yn ystych mwgus? Pepa gael jelly sy'n bwys y tu i'r lleir ac yn ôl. Pa fath o pepa sy'n ar yn Mae na llawer o bleigiau. Mae na gwair. Dyna ni'n cael ei cwtch! Dyna ni'n cael ei cwtch!